Hiob, Kapitel 1. Doa wia emol een Maun en daut Launt Uz, dee heet Hiob. Daut wia een Maun, dee met nuscht to beschuldjen wia un emma daut Rajchte deed. Hee haud Ieaforcht fa Gott un deed nuscht Schlajchtet. Hiob haud eene Famielje von säwen Säns un dree Dajchta. Hee haud een sea grootet Vemäajen, jrata aus sestwäa em Oosten. Hee haud 7000 Schop, 3000 Kameelen, 1000 Ossen, 500 Äsels un sea väl Oabeida. Siene Säns kroagden äa Jeschwista om sikj en äare Hiesa toop to eene scheene Moltiet. Un see schekjten uk emma Norecht no äare Sestren un kroagden dee, daut see uk sullen äten un drinkjen komen. Emma wan de Säns soon Fast jehaut hauden, schekjt Hiob un kroagd an un muak tiedich zemorjes Braundopfa fa aul dee, waut doa wieren, daut hee met an ver Gott kjeem. Daut fläajd hee pinkjlich soo, wiels hee docht: Veleicht haben miene Kjinja sikj vesindicht un em Hoat Gott jelastat. Nu kjeem daut, eemol aus de Har sikj met siene himlische Deena vesaumeld, daut de Vekjläaja doa uk wia. Un de Har fruach am: Wua best du jewast? Un de Vekjläaja säd: Ekj sie opp de Ieed jewast, von een Enj bat daut aundre. Un de Har säd to däm Vekjläaja: Hast oppjepaust, waut Hiob, mien Deena, deit? Doa es nich noch eena opp de Ieed, dee soo es aus hee. Däm es met nuscht to beschuldjen un deit emma waut rajcht es, dee haft Forcht fa Gott un deit nuscht Schlajchtet. Un de Vekjläaja säd toom Harn: Meest du, doa es kjeen Grunt, wuarom hee Forcht fa Gott haft? Hast du sien Hus un aules, waut hee haft, nich von jieda Jefoa beschitzt? Du hast daut jesäajent, waut hee deed, un sien Vemäajen haft sikj groot utjebreet em Launt. Oba wan du sien Vemäajen auntuaksen wurscht, waut jleefst du doch, dee wudd die jlikj toop sajen. Un de Har säd to däm Vekjläaja: Well wie mol seenen. Du doascht doonen, waut du west met daut, waut hee haft, oba am selfst doascht du nich waut aundoonen. Un doamet jinkj de Vekjläaja wajch vom Harn. Een Dach, aus Hiob siene Säns un Dajchta en däm elsten Brooda sien Hus toop wieren un eeten un Wien drunken, kjeem een Maun no Hiob un säd: De Ossen pläajden opp em Flekj un de Äsels wieren doa dicht bie opp de Weid, aus de Baunden von Saba oppkjeemen un aul daut Vee neemen un aul de Oabeida ombrochten. Ekj sie de eensja, waut doavon kjeem, daut ekj die daut sajen kaun. Un aus hee noch räd, kjeem noch een Maun un dee säd: Een Fia foll von Gott opp onse Schop un de Hoads, un dee sent aula omjekomen. Ekj sie de eensja, waut doavon kjeem, die daut to sajen. Un aus dee noch räd, kjeem noch eena un säd: Doa kjeemen dree Baunden von Chaldäa toojlikj opp onse Kameelen, un dee haben aules wajchjenomen un haben de Oabeida met daut Schwieet omjebrocht. Ekj sie de eensja, waut doavon kjeem, daut ekj die daut sajen kaun. Un ea dee utjerät haud, kjeem noch eena un säd: Diene Säns un Dajchta wieren toop un eeten un drunken en äaren elsten Brooda sien Hus. Dan kjeem doa een stoakja Wint äwa de Wiltnis un schmeet daut Hus om äwa de junge Menschen, un dee sent doa aula jestorwen. Ekj sie de eensja, waut von doa wajchkjeem, daut ekj die daut sajen kaun. Un aus hee daut hieed, stunt Hiob opp un reet sien Kjleet twei un muak sienen Kopp kool. Hee kjneed sikj ver Gott han met sien Jesecht bat opp de Ieed un säd: Ekj kjeem noaktich en dise Welt nenn, un ekj woa noaktich veloten. De Har haft jejäft, un de Har haft jenomen. Mucht däm Harn sien Nomen jeloft woaren.